Bore da a chroeso chi yma yn enw'n Arglwydd Iesu Grist. Unwaith eto braf cael dod gweld yr haul yn gwenu a gwybod bod Duw yn gwenu arna ni. Fel arfer, da ni'n croesawu hefyd chi sy'n ymuno efo ni trwy gyfrwng y we. Da ni'n falch iawn o gael eich cwmni chi ac yn gweddio bydd oedfa'n fendith i ni gyd wrth i ni sylwi eto mor rhyfeddol ydi cariad a gras Duw. Mi na i ddarllen ychydig o adnodau oedd yr Arglwydd Iesu efo'i ddisgyblion wedi bod wrthi am beth amser yn gweinidogaethu o gwmpas Galilea yn arbennig yn mynd lawr i Jerusalem ar adegau. Ac wedyn oedd hi'n tynnu at ddim yn bell o ryw 2 blynedd ers i'r Arglwydd ddechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus. A daeth Iesu i barthau Cesarea Philippi. A holodd ei ddisgyblion, pwy mae pobl yn dweud ydw i fi, mab y dyn? Dywed asiantweithau mae rhai'n dweud Ioan Fydyddiwr, ac eraill Elias, ac eraill drachefn Jeremia neu un o'r proffwydi. A chwythau meddai wrthynt, pwy meddwch chwi ydw i fi? Atebodd Seimon Pedr, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dywedodd Iesu wrtho, gwyn dy fyd, Seimon fab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Ac rwyf fi'n dweud wrth i ti, mai ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys. Ni chaiff holl bwerau Hades y trechaf arni. Ar y graig hon. Y graig hon ydy y gwirionedd rhyfeddol yma. Mae'r Arglwydd Iesu Grist ydy y Meseia, mab y Duw byw. A mae yna emyn wedi cael ei chyfieithu sydd yn sôn am y graig hon yn Saesneg. On Christ the solid rock I stand, all of the ground is sinking sand. A mae Parchedig John Pritchard wedi cyfieithu yr emyn i'r Gymraeg. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu, y unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist, y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o naf. Mi genir yr emyn yma rwan.
Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist. Da ni yn dod at y ti unwaith eto trwy heiddiant i'n harglwydd Iesu. I geisio dy drigaredd ar yn cyfarfod efo'n gilydd o ddiwn tad ac ar yn gwasanaeth ar ei hyd. Da ni diolchgar am y graig gadarn hon sy'n ganddo i sefyll arni. Da ni'n sefyll ar yn cyfiawnder yn hunain, bydde hwnna byth yn ddigon ger dy fron di. Da ni'n sefyll ar be da ni wedi gallu i wneud. Da ni'n sefyll ar yn traddodiad nac ar yn crefydd, ond yn syml, yn pwyso ar yr arglwydd Iesu. Cyn gofyn trwy'r ysbryd glân y bydd yn amser y bore yma, yn amser o fendith fawr i ni, ond hefyd yn amser pryd yr wyt ti'n cael gweithio yn calonau ni, a hynny gogoniant mawr i dy enw. Clyw ni trwy Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. O braf gweld chi rhai iau yma. Gobeithio bod chi wedi cael wythnos braf pob un ohonoch chi. Dim byd mawr wedi digwydd gobeithio sydd wedi bod yn ofnadwy. Ond o'n i'n meddwl trio dangos ychydig bach o luniau i chi heddiw i ddechrau. A dwi'n meddwl gawn ni y llun yna. Dyna chi gar. Car sydd fod yn gallu mynd yn gyflym iawn. A dwi'n siŵr i fod yn mynd yn gyflym iawn. Rhywun yma efo car tebyg i hynny? Na. Na. Costio gormod, ie, siŵr o fod. Ond beth bynnag, mwyn i'r car fynd yn gyflym, mae rhaid i rhywbeth ddigwydd. Gawn ni llun nesaf. Mae rhaid rhoi petrol neu diesel yn y car yn does. Neith y car ddim mynd, ond i bai bod rhywun wedi rhoi tanwydd ynddo fo. Reit, llun nesaf. Balŵn. A balŵn fawr yn hedfan i fyny yn yr awyr, a mae yna bobl fanna yn y fasged o dan y balŵn. Sa chi'n hoffi cael mynd fyny mewn balŵn fel yna? Na? Mae yna rei eraill. Ie, dwi'n meddwl fyswn i mwynhau hwnna yn fawr iawn. Ond tydi'r balŵn ddim jyst yn codi ar ei ben ei hunan. Mae rhaid i rhywbeth ddigwydd mwyn i'r balŵn godi. A gan y llun nesaf, da ni'n gweld, os allwch chi weld fanna, ond mae yna fflam fawr fanna, a mae rhywun yn chwythu awyr boeth i fyny i fewn i'r balŵn. A dim ond pan mae awyr boeth yn y balŵn, mae'r balŵn yn gallu codi. E fel arall, bydd yn gorwedd yn fflat ar lawr. Reit, be arall? Gawn ni nes. Reit. Sut mae hwnna'n gweithio? Aran? Gwynt. Mae rhaid i gwynt weithio. Melyn wynt ydi ein, de? A mae rhaid i wynt chwythu. Pan di'r gwynt ddim yn chwythu, di'r adenydd mawr yna ddim yn troi rownd, ond pan mae'r gwynt yn chwythu wedyn, mae'r adenydd yn gallu troi rownd. A mae hynna yn golygu bod hwnna yn gallu gweithio. A dwi'n meddwl bod gyda un llun arall oes hynna. Menig o bob math fanna. Ie, mae draw reit ar ochr bella fanna. Mae yna faneg bydde rhywun yn defnyddio mewn gêm baseball mwyn dal pêl. A wedyn, nesaf ato fo, maneg paffio, ynde, boxing glove. Mae rhywun gallu ddefnyddio wrth baffio. Yr ochr yma, mae yna faneg i ddal pethau boeth sy'n dod o'r ffwrn. Pan maen nhw wedi bod yn y popty, maen nhw'n boeth, a da chi ddim eisiau llosgu'ch dwylo, da chi'n gwisgo hwnna mwyn mwyn gafel yn rhywbeth. A wedyn fan yma, mae yna faneg i wisgo pan ydych chi'n reidio beic. Fel os ydych chi'n disgyn, byddwch chi ddim yn brifo'ch dwylo wrth i chi ddisgyn pan ydych chi'n reidio beic. A draw o'r pen pella, mae yna fenig, da ni'n defnyddio lot o'r ein dyddiau yma, achos da ni eisiau cadw yn iach ac yn lan. Felly da ni'n dyddio menig fel yna pan da ni eisiau gwneud rhywbeth a ddim eisiau i unrhyw beth fynd oddi ar ein dwylo ni
ar y bwyd neu beth bynnag da ni yn ei wneud. Menig. Ond tydi manneg ar ben ei hunan dda i ddim byd. Mae gynna i fanneg fan yma. Ond i'r fanneg yma ddim yn gallu gwneud unrhyw beth yna di. Yr adeg dwi'n gallu gwneud rhywbeth ydy pan y llaw yn mynd fewn i'r fanneg. Neu pan mae llaw fewn yn y fanneg, mae'r fanneg yn gallu symud. Mae'r fanneg yn gallu dal pel, yn gallu paffio, yn gallu dal rhywbeth poeth, neu reidio beic a disgyn hefri fo. Felly, mwyn i fanneg fod yn werth unrhyw beth, rhaid rhoi llaw yn y fanneg yn does. Llaw yn y fanneg, a wedyn mae'n gallu gweithio. A mae pob un o'r pethau da ni wedi meddwl amdanyn nhw. Y car, y felyn, wynt, yr bylwn, pob peth da ni wedi weld, maen nhw gyd angen rhywbeth arall mwyn gwneud iddyn nhw weithio. Rwan, yn fan yma ac yn y Beibl, mae yna lot o sôn am yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân. Da ni'n gwybod fod Duw, mae'n Duw ffantastig, mae'n Duw mawr. A mae'r Duw yma'n 3 person. Mae'r Tad, mae'r Mab, sef Iesu Grist, a mae'r ysbryd glân i gyd yn un Duw. Ond mwyn i ni fedru gwneud gwaith Duw, i ddweud y gwir, mwyn i ni fedru credu'n iawn yn Iesu Grist, da ni angen help yr ysbryd glân. Heb yr ysbryd glân, da ni blaidd fel y fanneg yma. Da ni ddim yn gallu credu'n iawn, da ni ddim yn gallu gwneud gwaith Duw yn iawn. Ond mae'r ysbryd glân yn dod mewn i ni. A mae'n byw yn ein calonnau ni, a mae'n gweithio yn bywyd ni. A pan mae'r ysbryd glân ganddo ni, yna da ni'n gallu gwneud gwaith Duw, a da ni'n gallu credu yn yw. Dyna pam bod ni'n sôn gymaint am yr ysbryd glân, achos heb yr ysbryd glân, da ni'n mynd gallu byw fy mae Duw eisiau ni fyw. Da ni'n mynd gallu gwneud be mae Duw eisiau i ni wneud. A fyddwn ni'n sôn chydig bach mwy am hynny yn ystod y bregaeth bellach ymlaen. Felly, meddyliwch chi am yr ysbryd glân a sut mae'r ysbryd yn gweithio. Reit, dwi am ddarllen nesaf. A dwi'n darllen o lyfr Actau yr Apostolion a'r bennod gyntaf. Mi oedd yr llyfr yma wedi cael ei ysgrifennu gan Luc. Oedd o'n ysgrifennu i lyfr cyntaf, Efengyl Luc, yn sôn am fywyd Iesu Grist. Reit fyny at yr adeg nath o atgyfodi. A rwan, mae yna ail lyfr yn sôn am sut ddaru yr eglwys ddechrau a sut ddaru Iesu Grist a'r ysbryd glân barhau i weithio trwy yr apostolion. So dwi am ddarllen y 5 adnod cyntaf a wedyn mi fyddai'n neidio ymlaen chydig bach. Ysgrifennais y llyfr cyntaf, Theophilus, am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu. Hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny, wedi iddo roi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion yr oedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ddioddefaint trwy ddioddefiadau. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ddioddefaint trwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn wyledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thrawdd gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glwswch am hyn gen i fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Lle dyna oedd yr arglwydd Iesu yn deud oedd yn mynd i ddigwydd. Ac wedyn, da ni'n clywed chydig bach am mwy am beth ar ei Iesu ddeud wrth i ddisgyblion, a wedyn dyma fo'n esgyn i'r nef. A dyma'r disgyblion, neu apostolion fydden ni'n galw nhw rwan, dyma nhw'n mynd nôl i Jerusalem ac aros mewn ystafell yn y fan honno. Ac yn adnod 14 wedyn, rydyn ni darllen fel hyn.
Roedd y rhai'n oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â rhai gwragedd a mam Iesu a chydau frodyr. Un o'r dyddiau hynny cododd Pedr ymysg y credinwyr. Roedd tyrfa o bobl yn yr un lle, rhyw 120 ohonynt, ac meddai, gyfeillion, rhaid oedd cyflawni'r ysgrythur a rag ddywedodd yr ysbryd glân trwy enaid Dafydd am Jwdas, yr un a ddangosodd y ffordd i'r rhai a ddaliodd Iesu. Oherwydd ei cyfrifyd yn un ohonom ni, a chafodd ei ran yn y weinidogaeth hon. Fe brynodd hwn faes ar tal am ei ddrygwaith, ac wedi syrthio ar ei wyneb fe rwygodd yn ei ganol a thwalltodd ei berfedd i gyd allan. A daeth hyn yn hysbys i holl drigolion Jerusalem, ac felly galwyd y maes hwnnw'n ei llaeth o'i hunain yn Aceldama, hynny yw maes y gwaed. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig yn llyfr y Sul Mai, a wedi gartreflen anghyfanedd heb neb yn byw ynddo. A hefyd, cymered arall ei oruchwyliaeth. Felly, rhaid i un o'r rhai a fi yn ein cwmni ni yr holl amser y by'r arglwydd Iesu'n mynd i mewn ac allan yn ein plith ni. O fedydd Ioan hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny oddi wrthym, ddod yn dyst gyda ni o'i atgyfodiad ef. Ystyriwyd 2, Joseph a elwyd Barsabas ac a gyfenwyd Justus a Matthias. Yna eithant i weddi, a dwynos ti arglwydd galonau pawb am lyga pryn o'r ddau hyn a ddewisais di gymryd ei le yn y weinidogaeth a'r apostolaeth hon, y cefnodd Jwdas arni i fynd i'w le ei hun. Bwriesant golbrennau arnynt, a syrthiodd y coelbren ar Matthias, a chafodd ef ei restru gyda'r un apostol ar 10. Dyma air yr arglwydd. Gadewch i ni weddiad. Arglwydd yn Duw, wrth i ni ddod ger dyfron di ar y fore newydd, da ni yn ddiolchgar i ti am y bendithion rhyfeddol o'r wyt ni i rhoi ni o ddydd i ddydd ac o wythnos i wythnos. Ar wythnos ddiwethaf hon, da ni wedi profi dy ddaioni mawr mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Ni'n mor ddiolchgar o Dduw Tad am gael byw mewn gwlad lle da ni'n gallu mwynhau dy greadigaeth di. Tywydd wedi bod yn dda o Dduw Tad a ni'n wedi gallu profi can yr adar, ni'n wedi gallu teimlo gres yr haul. A da ni'n llawenhau yn dy ddaioni yn gofalu amdano ni fel hyn. Ond hefyd o arglwydd yn Duw wrth ddod gyda dyfron, da ni'n cofio fod yna bethau mwy rwyt ti wedi i rhoi i ni. Rwyt ti wedi rhoi y rhodd y fwyaf oll, dy fab yr arglwydd Iesu Grist i ni. A da ni mor ddiolchgar am y cyfanath Iesu trwy i ymgnawdoliad, trwy i fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Ac o arglwydd, da ni mor ddiolchgar wedi Iesu esgyn i'r nef i fod o a thi wedi anfon yr ysbryd glân i weithio yn ein plith ni. A da ni bore yma am i'r ysbryd weithio eto yn meddyliau ac yn calonau ni, fel yn bod ni'n gallu adnabod i'n well a dy garu di yn well. Wrth ddod ger dyfron, da ni'n cofio'r byd yn ei angen o Dduw Tad, ac yn cyflwyno'r byd yn ei angen. Parhau weddi o Dduw Tad dros y gwledydd hynny, lle mae yr afiechyd mawr yma yn peri cymaint o ofid, yn cyflwyno i ti India yn arbennig, gan ofyn o Dduw Tad ar i ti beri bod cymorth yn dod, bod y meddygon, yr ysbytai, pawb sy'n gweithredu yno ceisio rhoi cymorth ag iechyd i rai sy'n dioddau, nid i ysgweli di fod na roi nerth a chymorth iddyn nhw mewn gwirionedd. Da ni'n gofyn o Dduw Tad hefyd ar i ti weithio trwy dy eglwys, fel y bydd yr amser yma, i fod o wedi bod yn amser o bla, eto'n troi o Dduw Tad i fod yn amser o fendith trwy lawer o bobl sylweddoli breider i bywydau,
a bod nhw ddiwn tad yn troi at ti am gymorth ac yn darganfod yr arglwydd Iesu. Da ni'n gweddio dros arweinwyr y llywodraeth o ddiwn tad, ac yr wythnos hon efallai'n arbennig yn meddwl am yr etholiad dydd Iau ac am y llywodraeth newydd fydd yn cael ei dewis yng Nghymru. Gan ddymuno ddiwn tad efo ti yn peri bod na rai'n cael ei dewis fydd yn gallu gwneud penderfyniadau cyfrifol. Ac byddi di o ddiwn tad yn rhoi ni lywodraeth fydd yn gweithredu yn arbennig i fod yn gymorth i'r clawdd a'r difreintiedig ac i lywodraethu mewn cyfiawnder yn y wlad yma. Ond o arglwydd, da ni'n cydnabod mae angen mawr yn gwlad ni, yn fwy na cael llywodraeth, ydy cael profi dy ras ar waith y mywydau pobl. Cael yr ysbryd glân yn symud yn ein gwlad ni, a hynny mewn nerth, mwyn i lawer o bobl ddod i brofi trigaredd ac i brofi dy gariad i yn eu calonnau. Felly, da ni'n gweddio dros dy eglwys o ddiwn tad. Bendithiad y air wrth iddo gael i bregethu a'i egluro heddiw mewn gwahanol eglwysi. Ac ysgwali di fod na di beri bod na ffrwyth i hynny'n dod trwy i ni sydd yn clywed y gair, ydyn mynd allan a bod yn oleuni yn y byd yma, bod yn halen yn y gymdeithas. Ce'r perwyl hyn, da ni'n gweddio bydd y gair bore ma'n siarad efo ni sydd yn gwrando fan yma. Gadi'r gair yma fod yn fwyd i'n heneidiau. A gadi'r gair o ddiwn tad bod yn ysgogiad ac yn anogaeth i bob un ohono ni, bod yn dystiolaeth yn yn amser ni, yn yn hoes ni i'r arglwydd Iesu. Llyw yn gweddio, ysgwali di fod yn dda trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, dyma ni wedi cyrraedd yr amser da ni'n cael myfyrio yn y gair. Ac wrth myfyrio yn y gair, dwi eisiau ni gofio un peth. Da ni wedi cael ein galw i fod yn dystiolaeth yn ein hoes ni. Felly, cyn i mi bregethu, dwi am i ni gael emyn arall, emyn sydd yn atgoffa ni o be ydyn ni yn cael ein galw iddo fo. O eglwys, cod, a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Y rhai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin, a tharian ffydd ar gwir o'n plaid, gwrthodon gelwydd yr un drwg, cans cariad yw rhyfelgrir fyddin gref wrth ein geisio y colledig. Now
Wel, dwi am i ni feddwl y bore yma am yr adran o'n i'n ei ddarllen ac efalle'n arbennig y bedwaredd adnod yn llyfr yr actau benod gyntaf. A thra oedd Iesu gyda hwy, gorchmynodd i'r apostolion beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a addawodd y tad. Fe glywswch am hyn gen i fi, meddai. Fel o'n i sôn yn y weddi, yr wythnos yma mae yna etholiad. A gobeithio fod pawb sy'n gallu yn mynd i bleidleisio. Ac ar Ewster, da ni mewn cyfnod o ansicrwydd felly, ydyn ni. Da ni wedi cael un blaid yn llywodraethu yng Nghymru, ond pwy sy'n mynd i fod yn llywodraethu wythnos nesaf? A fydd yr un blaid yn llywodraethu neu a fydd yna blaid arall wedi dod i'r brig? A fydd pethau yr un peth, neu ydyn nhw'n mynd i fod yn wahanol? Ai Mark Drakeford fydd y prif weinidog, neu fydd rhywun arall yn cymryd y blaen? Pwy sy'n mynd i lywodraethu? A pwy bynnag fydd yn llywodraethu? Mi fydd rhai pethau'n gorfod aros yn debyg i fel maen nhw rwan, ond bydd yna rhai pethau'n newydd. Ni wedi'n arbennig yn y cyfnod yma, a ni wedi bod trwy'r pandemig ac yn dechrau gweld mwy o ryddid yn dod, yna mae'r llywodraeth yn mynd i orau penderfynu sut mae pethau'n mynd i newid. Ryw gyfnod felly ydy, ynddi? Pethau'n mynd i newid, ydyn ni'n siŵr sut. Mae rhai yn obeithiol, rhai yn ofnus. Mae rhai yn mynd i gael ei siomi diwedd yr wythnos. Mae eraill yn mynd i fod yn cael ei plesio. Mae yna ansicrwydd, a hynny oherwydd yr amgylchiadau dyn ni'n byw ac yn ei wynebu dros wrth symud ymlaen. A mae'n gyfnod digon tebyg i'r eglwys, yn dydy, mae'n gyfnod digon rhyfedd i ni. Da ni wedi cael amser hir mewn gwirionedd yn gwneud pethau mewn ffordd wahanol. Ond rwan, da ni'n dechrau dod nôl at ein gilydd. Da ni'n dod yma. Da ni'n cael cyfarfod wyneb yn wyneb, ond sut mae pethau'n mynd i weithio? Ydy pethau'n mynd yn ôl fel y gyroedden nhw o'r blaen, neu ydyn ni'n mynd i fod yn gwneud rhai pethau'n wahanol oherwydd beth sydd wedi digwydd? Pa gyfarfodydd fydd wyneb yn wyneb? Os yna rhai cyfarfodydd, mae'n well i ni cadw nhw ar-lein a cyfarfod yn y ffordd yna. A fyddwn ni'n gwneud rhai pethau da ni ddim wedi wneud o'r blaen, rhai pethau newydd. Ydyn ni yn mynd i stopio rhai pethau, peidio cynnal ambell i gyfarfod neu ambell i weithgaredd. A nhw'n gwestiynau sy'n gallu creu problemau. Am bod rhai pobl eisiau i bethau aros un peth a rhai eraill eisiau i bethau newid. Ond maen nhw'n gwestiynau da ni'n gorfod i wynebu. Sut da ni'n gallu wynebu cyfnod newydd fel hyn? Ac wrth feddwl am hyn, da ni dod at sefyllfa yma ym Mhenod gyntaf llyfr yr actau, a'r Cristnogion cyntaf yn Jerusalem. Ac oedden nhw wynebu sefyllfa newydd yn doedden nhw. Oedd Iesu wedi atgyfodi. Ond sut oedd pethau'n mynd i fod? Doedd Pentecost ddim wedi cyrraedd eto. Ryw gyfnod rhwng yr amseroedd oedd hi, ryw gyfnod o feddwl, reit, mae pethau'n mynd i fod yn wahanol, ond sut da ni'n mynd i weithio ac yn y blaen? Ac felly wrth edrych arnyn nhw yn y sefyllfa yma, y cyfnod rhwng un math o weithio a math arall o weithio. Be oedden nhw'n wneud? Be oedd yn bwysig yn eu hanes nhw fan yma? A beth cyntaf dwi eisiau chi sylwi arno fo ydy, mi oedd gan rhain gomisiwn. Mi oedd gan rhain gomisiwn. Falle bod rhain meddwl be di comisiwn. Oedd gynddyn nhw alwad i wneud rhywbeth yn doedd. Oedd yr wythnosau cynt i bod mor syfrdanol. Doedd yr hyn oedd nhw wedi dychmygu pan oedden nhw'n tyfu, bydden nhw wedi cael eu tynnu mewn i fath stori. Oedd ganddyn nhw gyd i lle gwahanol yn y gymdeithas wrth iddyn nhw dyfu'n doedd. Cymdeithas, fel arfer be oedd yn digwydd yn gymdeithas yna, oedd mi oedd y plentyn yn dilyn beth oedd ei rieni yn gwneud. Felly, os mae pysgotwr oedd eich tad chi, yna pysgotwr fyddech chi.
Os mae sail coed, neu ffarmwr, neu offeiriad o ddech tad, wel, byddech chi'n dilyn yr un llwybr. Ond oedd rhai ni gyd wedi cael camu allan o'r llwybr yn efo petai. A dod i ddilyn Iesu. Dod i ddilyn yr athro, i ddysgu ganddo fo, i weld o'n gweithredu a gwneud pethau rhyfeddol, gwneud pethau anhygoel yn wir. Oedden nhw wedi cael eu danfon i fynd i bregethu hyd yn oed, mynd i bregethu neges o gwmpas Galilea. Ac os nad oedd hynny yn ddigon o newid yn eu bywydau nhw, wedyn oedden nhw wedi cael rhyw ychydig o wythnosau cwbl traumatic yn doedden nhw. A digwyddiadau syfrdanol mewn Jerusalem, y brydychu, yr arestio a chroeshoelio ei meistr. Ac wedyn yr atgyfodiad. Oedd Iesu wedi dod nôl yn fyw. A weithiau, am y tro cyntaf mi feddwn ni, dybion ni, yn dod i ddeall yn iawn, beth oedd ystyr y newyddion da yma am deyrnas Dduw wedi dod yn agos. Dyma ddeall o'r diwedd be oedd Ioan Fydyddiwr wedi deud 2 blynedd ynghynt, dyma oen Duw sydd yn tynnu ymaith bechod y byd. Dyma sylweddoli beth oedd yr holl ysgythrau roedden nhw wedi bod ni dysgu pan oedden nhw yn blant bach jyst yn dechrau siarad. Holl bethau'n pwyntio tuag ato, mae bod yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. Chi'n gweld i chi a fi, mae'r Pasg drosodd. Mae dim ond mis wedi mynd heibio, ond mae meddyliau ni wedi symud ymlaen ydyn nhw. Da ni ddim yn meddwl am mwyaf Pasg rwan. Da ni ddim yn meddwl am y pethau yna. Ond i'r rhain, roedd y digwyddiadau yma mor fyw, mor real iddyn nhw, fe allan nhw ddim i gwthio nhw i gefn i meddyliau. Pan oedden nhw'n deffro yn y bore, sa'n ni'n syni dim ar peth cyntaf oedden nhw'n feddwl amdano fo oedd, mae o'n fyw, wedi dod nôl. Am weddill i hoes, mi fyddai'r gwirionedd mawr yma roedden nhw wedi gredu ynddo fo, yn sylfaen be oedden nhw yn neud yn doedd o. A nid yn unig nhw, ond oedden nhw'n dod yn sylfaen i'r holl eglwys fore. Ac oedden nhw'n mynd nôl yn gyson. Chi'n cofio Paul yn ysgrifennu at eglwys Corinth, rwyf am eich atgoffa gyfeillion am yr efengil a bregethais i chi ac adderbyniaso chwithau. Yr efengil sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. A ydych yn dal i lynu wrth yn yr bregethau si, ond nid ein ofer y credaswch. Oherwydd yn y lle cyntaf, y lle blaenaf, y lle pwysig, dyma'r peth cyntaf. Traddodais i chi'r hyn a dderbyniais i Grist farw dros yn pechodau ni yn ôl yr ysgythyrau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgythyrau ac iddo ymddangos i Ceffas ac yna i'r 12, ac yna i fwy na 500 o brodyr. Dyma oedd y peth sylfaenol, dyma oedd y graig yr oedden nhw'n sefyll arni. Ond oedd hi ddim jyst yn graig, iddyn nhw'n sefyll arni. Oedden nhw ddim jyst yn deud, wel, dyna ni. Mae popeth yn iawn eto, mae Iesu wedi dod nôl yn fyw, a does dim rhaid i ni boeni bellach. Na, mi oedden nhw wedi cael comisiwn. Oedden nhw wedi cael gwaith i wneud. Oedd rhaid rhannu'r neges yma. Byddwch chi yn dystion i mi, meddai Iesu, yn Jerusalem, ac yn wrth Judea a Samaria, a hyd eithaf y ddeiar. Neu jyst mynd nôl i Gapernaum i ryw fywyd i nod iddyn nhw. Oedd rhaid iddyn nhw fynd ar neges. Roedden nhw ddwyn y gwaith a chreuodd Iesu ymlaen. Ewch gan hynny, gnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd gan ei bydyddio hwyn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a dysgyddynt gadw'r holl o'r chmynion a roddais i chi. Oedden nhw wedi cael comisiwn. Oedd na rhywbeth i wneud. A rhywbeth oedd e'n parhau fod angen i gyflawni. Hyd ddiwedd i hoes nhw ac yn wir,
Hyd ddiwedd hanes y ddynoliaeth ar y ddaear yma. Mae angen i'r neges fynd allan. A dyma rhywbeth sydd angen i ni gael yn atgoffa ohono fo trwy'r amser. Da ni efo'r un comisiwn. Nath ydy'r rhan fwyaf ohono ni ddim yn mynd i adael yn gwaith o ddydd i ddydd, fel yr apostolion. Eto, da ni efo'r cyfrifoldeb o ddwy'n dystiolaeth i'r byd i fod yn dystio ni Grist. Ble bynnag mae Duw yn anfon ni. I Fangor, i Bethel, i Rhiwlas, i Langefni, i Borth. Ble bynnag mae Duw yn gosod ni, da ni fod yn dystion, a falle bod o'n mynd i'n anfon ni ymhellach, a bod ni'n gorfod mynd. Da ni efo'r un comisiwn, i alw pobl i edifeirwch, i droi oddi wrth eu pechodau, ac i roi i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Mor hawdd ydy, chi'n gweld. Da ni'n mynd rwan yn y cyfnod yma, yn mynd i feddwl sut da ni'n cael mwy a mwy o ryddid. A da ni jyst yn meddwl, dyna fo, gadewch i ni jyst allu cael nôl i fywyd normal. Gadewch i ni gael trefn arferol yn ôl un bywydau. Ond na, mae yna fwy. Mae yna bobl allan fanna heb Grist, a maen nhw wynebu tragwyddoldeb o dywyswch eithaf. Maen nhw yna angen ei galw. Mae yna Grist bendigedig sydd angen cael gogoniant. Mae yn haeddu cael gogoniant. O eglwys cod a gwisg darfogaeth gydri, gwrando alwad Crist ein brenin. Fel ag oedd gan rhain gomisiwn, felly mae ganddo ni gomisiwn. Ond i symud ymlaen, mi oedd ganddyn nhw drefn. Sut oedden nhw'n mynd i wneud hyn? Sut oedden nhw'n mynd i gyflawni y comisiwn yma? Oedden nhw jyst yn mynd i gychwyn allan yn ddigynllun. Oedd rhaid o'ch chi'r plant, dwi'n siŵr adeg y Pasg, oeddech chi'n cael egg hunt yn doeddech chi. Oedd rhywun wedi bod yn cuddio wyau falle gwmpas yr ardd ac yn ymlaen. A oeddech chi'n aros, a wedyn dyma rhywun yn dweud, falle dad neu mam dweud, gewch chi fynd rwan. Oeddech chi jyst mynd i bob cyfeiriad, mynd ble bynnag oeddech chi'n meddwl, tybed fydd na wy fanna, fedra i ffeindio un fanna, ble na i ffeindio. Oeddech chi jyst mynd, neb yn deithoch chi, ewch ffordd yma, ewch ffordd acw. A dyna fel oedd y disgyblion yn mynd i wneud? Wel na. Mae'n wir yn y pen draw iddyn nhw fynd ymhell iawn mewn gwirionedd. Tystiolaeth reit gadarn fod Thomas wedi bod lawr cyn belled ar India yn cyhoeddi'r Efengil a fod wedi cael ei ferthyru yno. Rhai eraill wedi mynd i Affrica a da ni'n gwybod wrth gwrs i Ewrop a rhai yn mynd i'r dwyrain i Asia. Ond oedd na drefn, oedd ganddyn nhw ffordd o wneud pethau. Y cyntaf wnaethon nhw, oedd cael un i ddod i gymryd lle Judas Iscariot. Oherwydd mae'n ysgrifenedig yn llyfr y Sul Mai a wedi cael trefle yn anghyfanedd heb neb y byw ynddo a hefyd cymered arall ei oruchwyliaeth. Mae eisiau ni gael rhywun i gymryd i lefo. Mae eisiau ni gael rhywun i ymuno efo'r 11 fel bod yna 12 apostol. Ond does ddim byd magic am rhif 12, ond oedden nhw'n gwybod fel ag oedd yr ysgrythur yn ei harwain nhw. A da ni'n darllen y llyfr yr Actau bod tua 120 ohonyn nhw yn ymgasglu'n hyd felly erbyn hyn, ond oedd na ddewis un. A mynd ati i drio gosod trefn ar bethau. A roedden nhw felly am fod yn ysgrythurol. Mae'r ysgrythur yn dweud cymered arall ei swydd. Hynny di, mae rhaid i rywun arall gymryd lle Judas Iscariot, so dyma nhw'n dewis. Ond oedden nhw hefyd yn ymarferol yn doedden nhw. Oedden nhw'n ymarferol. Oedd angen
arwain y gwaith yn iawn, felly oedd angen rhywun ar gyfer y gwaith a fe ddewiswyd Messias. Mae rhai wedi dadle, mae Nathanael, chi'n cofio falle ar ddechrau Efengil Ioan, ddim clywed am Iesu'n siarad efo Nathanael. Mae rhai wedi meddwl, mae dyna pwy oedd Messias, achos ganddyn nhw fwy nag un enw yn doedden nhw, fel sy'n ganddo ni fwy nag un enw'n aml. Ond oedden nhw'n gosod trefn ymarferol ar bethau. Bellach ymlaen, ydych chi'n cofio fod trafferth wedi codi wrth i'r gwaith gynyddu. Oedd na gwyno ynglyn â ffordd oedd arian ar bwyd yn cael ei rannu ymlith y tlodion a rhai'n cael ei anghofio. Ac felly, dyma nhw yn ymarferol iawn yn mynd ati i drefnu a dewis saith o ddynion i fod yn gyfrifol am hynny mwyn yr apostolion wedi canolbwyntio ar ei gwaith nhw o weddio a gweinidogeth y gair. Bellach ymlaen, oedd hi'n amlwg fod na rhywbeth wedi digwydd yn Antiochia, fod na rai wedi dod i gredu, a oedden nhw'n siŵr beth yn digwydd, felly mae'r apostolion yn Jerusalem yn danfon Barnabas allan fanna i wneud yn siŵr fod beth bynnag oedd yn digwydd yn iawn. A wedyn bellach ymlaen eto, da ni'n darllen y llyfr yr Actau, bod na broblem di codi. Pedr wedi mynd i dŷ Cornelius i dyn o'r cenedl ddynion, be oedd o'n wneud? Torri rheolau Iddewig. A oedden nhw'n siarad a thrafod a dod i benderfyniad. Paul yn mynd â bregethu i'r cenhedloedd, a da ni'n meddwl os oedd y cenhedloedd yn dod i gredu, dylen nhw gadw at yr arferion Iddewig a cymryd dyle'r dynion i gyd gael ei enwedig yn ymlaen. A maen nhw'n trafod a meddwl a gosod trefn yn gyfrifol am y cyfan. Mae'n gweld, yn hawdd iawn i ni fod yn brysur ein bywydau a'n cyfrifoldebau gwahanol. Ond mae angen i'r eglwys wneud ei gwaith yn y ffordd orau posib. Mae angen trefn o ryw fath yn does. A dwi'n siarad fel un sydd ddim yn ofnadwy o drefnus. Ond dyna pam bod da ni angen yn gilydd, da ni angen mewnbwn oddi wrth bob un, fel bod ni yn gallu gwneud pethau yn gyfrifol ac yn drefnus. Ie, bod ni'n bod yn ysgrythurol ac yn cadw at y pethau mae'r ysgrythur yn dweud da ni fod yn wneud. Ond bod ni wedyn yn cynllunio yn gyfrifol i wneud pethau yn iawn. Hawdd oes, mae angen enghraifft chwilio mwynidog newydd i ddod yma cyn bo hir. Mae eisiau gwneud hynny'n gyfrifol. Ond wrth wneud hynny, peidiwch â syrthio i'r trap o feddwl. Pan ddaw gweinidog newydd, mae o'n mynd i sortio pob dim allan. Fi oedd yn broblem a wedi bod normod o broblem yng Nghymru. Disgwyl i'r gweinidog gwneud popeth. Da ni'n gwybod yn Effesied mae Paul yn deud sôn am Dduw'n rhoi gwahanol fath o arweinwyr i'r eglwys. Pam? Mwyn arfogi'r saint i gyflawni i gweinidogaeth. Mwyn arfogi Cristnogion. Y Cristnogion sy'n gwneud y weinidogaeth, medde Paul. A'r arweinwyr i arfogi nhw, a'i helpu nhw, a'i harwain nhw i fedru gwneud hynny. Rhowch fi'n ar eich meddwl i'n helpu ni i feddwl sut dyn ni fod gweithredu yma yn yr eglwys a sut dyn ni fod dwi'n pethau yn ei blaen. Mi oedd yna drefn gan rhain a felly mae eisiau ni gael trefn ar y ffordd dyn ni'n gwneud pethau. Ond mae yna bwynt arall yn does. Efallai un o'r pwyntiau mwyaf pwysig. Y trydydd peth, bydd ganddyn nhw addewid. Bydd ganddyn nhw addewid. Sut oedd y gwaith mynd i gael ei gyflawni? Wel, ie, oedd eisiau iddyn nhw ddefnyddio eu doniau, a'i doethineb, a'i gwahanol sgiliau mwyn gwneud y gwaith. Ac eto, byddai'r doniau a'r sgiliau yn gwneud dim lles o gwbl ohonyn nhw eu hunain. A thra oedd gyda hwy,
Gorchmynodd iddynt beidio gymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a addawodd y tad. Rwysach am mynd gen I fi, meddai, oherwydd a dŵr y bydyddiodd Ioan, ond fe'ch bydyddir chi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Gwaith Duw ydy hwn. Ac felly, fel mae'n llaw yn mynd fewn i'r fanneg, felly mae rhaid I ddiw yr ysbryd glân y ddod I mewn i'n calonen. Rhaid cyflawni gwaith Duw yn ffordd Duw, ie. Yn y ffordd yr oedd o yn I ddeud dylai fo gael ei wneud, ond rhaid iddo cael ei gyflawni yn nerth Duw hefyd. Os gallen ni bron ddeud, wel, gallen ni sicr ddeud, os di'r gwaith I gael ei gyflawni, rhaid I ddiw I wneud o. Rhaid I ddiw I hun I wneud o. Ie, Pedr oedd yn gorau sefyll I fyny bregethu ar ddydd y Pentecost, ond Pedr yn llawn o'r ysbryd glân. Os di'r eglwys yn gorau cael ei atgoffa'n gyson am y groes a'r atgyfodiad, dwi ddim yn ymddiheuro am yn atgoffa ni o'r angen am yr ysbryd glân. Heb o fi, meddai Iesu wrth I ddisgyblion, ni allwch chi, eithir, dim. Dim. Mae Iesu'n cyfeirio at addewid yr oedd o'i hun wedi wneud yn ystod y noson cafodd ei fradychu. Os ydych chi'n fy ngharu I fe gadwch fy ngorchmynion I, ac fe ofyna fyna I'm tad, ac fe rydd ef I chi eiriolwr arall I fod gyda chi am byth, ysbryd y gwirionedd. Wrth gwrs, da ni'n gwybod bod yr addewid yna wedi cael ei gyflawni ar ddydd y Pentecost, mewn ffordd arbennig iawn. Fe anfonwyd yr ysbryd glân I wneud gwaith yn y byd. Oedd mi oedd yr ysbryd wedi bod yn y byd ar waith o'r blaen, wrth gwrs, ond rwan oedd o'n dod I wneud rhywbeth mewn ffordd wahanol, mewn ffordd newydd. E fydde pobl yn cael ei argyhoeddi o'i gwrthryfel yn erbyn Duw, o'i pechod. Mi fydden nhw'n dod I edifeirwch a fydden nhw'n rhoi I ffydd yn yr arglwydd Iesu, a mi fydde'r ysbryd glân yn dod a rhoi calon newydd iddyn nhw, calon o gig yn lle'r galon garreg. Oedd yr ysbryd wedi cael ei ddanfon. A di'r ysbryd ddim wedi mynd nôl i'r nefoedd. Mae'n dal ar waith. Ar un ol, does dim angen I ni ofyn I Dduw anfon I ysbryd i'r byd. Mae Duw wedi anfon I ysbryd i'r byd, a mae ar gael, mae yma yn yn byd ni, mae ar waith yn yn byd ni. Mae nghalon pob un sy'n credu'n Iesu Grist. Ond mae yna le I ni weddio ar i'r ysbryd yn llenwi ni. Da ni angen i'r ysbryd yn llenwi ni. Mae'n llaw I fewn yn y fanneg yna rwan, ond i'r fanneg ddim yn gallu gwneud lot o ddim byd epith. Angen i'r llaw fod mewn yn iawn yn y fanneg. Wedyn mae'n gallu gwneud rhywbeth. Mae angen I ni weddio bod yr ysbryd yn llenwi ni. Bod yr ysbryd yn gwneud I waith o argyhoeddi'r byd o bechod y gyfiawnder ac y farn. Dych chi wedi trio sôn wrth rhywun am Iesu Grist, dych chi'n teimlo bod chi'n siarad efo wal a bod dim byd yn mynd I fewn o gwbl. Wel, rhaid i'r ysbryd agor calon y bobl yma. Gallwn ni weddio ar iddo fo agor calonau, fel nath o agor calon Lydia draw yn Philippi ganrifoedd yn ôl. Gallwn ni weddio ar i'r ysbryd roed y doniau sydd I angen I ni yn yr eglwys yma, yn donio ni gyd, fel yn bod ni'n gallu cyflawni y gwaith mae Duw eisiau ni wneud, a bod yr ysbryd yn rhoi ffrwyth y mywyd pob un ohono ni I ni adlewyrchu Crist yn ein bywyd ni. A dyma lle da ni angen y cydbwysedd ynde. Nid naill ai gwaith neu gweddi ydy o. Nid, wel, just mynd ati I wneud pethau. A nid just eistedd I lawr I weddio. Mae yna raid I cymryd yr adnod yma yn beidio ymadael a Jerusalem nes
i'r ysbryd ddod. Mae rhai wedi dadle, wel, does ddim pwynt i ni wneud dim. Nes yn bod ni'n siŵr bod yr ysbryd glân wedi dod mewn nerth. Rwan, nid dyna dyn ni fod wneud. Os ewch chi allan o drws bore yma, a bod yna rhywun tu allan yn gofyn i chi, yn eich holi chi am y rheswm am eich gobaith chi, dych chi ddim yn dweud, wel, fedra i ddim egluro i ti rwan, achos dwi'n siŵr os di'r ysbryd glân wedi dod mewn nerth, os dwi wedi'n llenwi efo'r ysbryd glân. Na, nid yna chi'n dweud. Os di rhywun yn holi chi, dych chi'n ateb a dych chi'n egluro be di'r rheswm am eich gobaith chi. Ac yn aml, wrth i chi'n wneud, dyna pryd mae'r ysbryd yn eich llenwi chi. Mae o ar waith wrth i chi fentro allan yn ei enw fo. Ac felly, da ni eisiau cael y balans yma. Da ni'n cynnal, cyffro a selar. Ond da ni hefyd yn cynnal cyfarfod gweddi gan weddio bydd Duw ar waith yng nghalonnau chi'r rhaiau wrth i chi ddod i cyffro ac i selar. Da ni'n trefnu'r dechnoleg mwyn i'r neges fynd allan ar y we. Ie, ond da ni'n gweddio bydd y rhai sydd yn gwrando ar y we, bydd eu calonnau nhw'n cael eu cyffwrdd gan y neges. Da ni'n garedig wrth yn cymdogion, yn ofalus yn tystiolaeth yn y gwaith, yn gwylio dros yn bywyd personol, ond ar yr un pryd yn gofyn y bydd Duw yn gweithio i dyneru calonnau, i newid bywydau ac i achub llawer. Mae di cael ei ddeud ynglyn â phregethu, bod pregethwyr i baratoi pregeth fel tas yr ysbryd glân ddim yn bod. Hynny ydi bod y cyfan yn dibynnu arno ni. Da ni fod gweithio'n galed, gweithio'n gore i wneud yn siŵr bod ganddo ni'r neges gywir, i wneud yn siŵr bod ni deall y Beibl yn iawn a bod ni wedyn yn gallu egluro fo'n dda. Ond wedyn ar ôl paratoi hyd eithaf yn gallu, bod ni'n dod i bregethu fel tas yna ddim byd ond yr ysbryd glân yn fod. Bod ni'n pwyso ar yr ysbryd i ddefnyddio'n geiriau ni ac i weithio yng nghalonnau pawb sydd yn clywed. A ddech chi mi fynd nôl i'r man lle gychwynnes i. Da ni mewn cyfnod newydd, da ni dod allan o'r pandemig gobeithio. Da ni dod ymlaen i ryddid newydd. Da ni'n ymryddhau efo gweddill y wlad o'r cyfnod clo. Da ni'n cael rhyddid i wneud mwy o bethau fel eglwys. Sut da ni'n mynd ati? Mae gynno ni gomisiwn. Comisiwn i wneud disgyblion a chyhoeddi efengyl Iesu. Mae gynno ni drefn. Gadwch chi wneud yn gore i wneud y pethau yn y ffordd ore. A mae gynno ni addewid. Addewid o'r ysbryd glân i wneud ei waith. O, mae cymaint o addewidion yn clymu i fewn i'r un addewid yn endoes. Yn hyn y gogoneddir fy nhad, ar eich chi ddwyn ffrwyth lawer. A Duw wedi addo bod yna ffrwyth yn mynd i ddod i'r gwaith. Efi a wel o lafur ei enaid ac adwellir. Mae Cris yn mynd i weld pobl wedi cael eu hachub o ganlyniad i'w farwolaeth o ar y groes. Sut mae'n mynd i ddigwydd? Trwy'r ysbryd glân ddod a gweithio ynddo ni a thrwam ni. Gadwch chi ni bwyso ar yr addewid yma. Gadwch chi ni bledio ar addewid ger bron Duw. Gadwch chi ni fod o ddifri'n gweddio. Gadwch chi ni fod o ddifri yn gweithio. Gogoniad i'w enw. Ac wrth i ni wneud hyn, gadwch chi ni edrych ymlaen a disgwyl i weld be mae Duw mynd i wneud yn plith ni. Dyna un o'r pethau da ni fel Cymru ddim wedi bod yn dda am wneud. Ewch i lefydd eraill, a mi ffeindiwch chi bod pobl yn disgwyl bod Duw mynd i wneud pethau. Gadwch chi ni y ddisgwyl bod Duw mynd i wneud pethau yn dydd ni.
Os ydym mynd i ganu emyn, wel, dwi'n mynd i ofyn i Fiona Naomi ganu emyn i ni. Cyn troi at fwrdd yn hargledd. O ysbryd byw, dy lifa trwam, byw had y waith a grym y groes. Unwaith eto, da ni'n cael closio at fwrdd yr arglwydd a da ni dod nôl at y graig o'n i'n sôn amdani ar y ddechrau yn gwasanaeth. Mae y bara a'r gwyn o dan eich cadeiriau chi. Os oes rhywun yma sydd ddim efo y bara a'r gwyn, mae yna ragor yn y cefn os ydych chi isio i fedru i nôl os oes rhywun ddim wedi cael sydd am ymuno efo ni, oherwydd mae yna wahoddiad i bawb sy'n caru Iesu fel i harglwyddau gwaredwr i ddod a chyfranogi o'r swper yma sefydlodd yr arglwydd Iesu. Ydych chi'n cofio fel y sefydlodd o hwn? Yn noson Brydrychwyd fe gymerodd fara ac wedi o ddiolchfeitorodd a dywedodd cymerwch bwytewch hwn efo nghorff sydd er eich mwyn chi. A'r un modd wedi swperi fe gymerodd y cwpan gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch chi'n cynnifer gwaith bynnag yrfoch cof amdanaf. Ac felly, da ni'n cofio mae swper yr arglwydd ydi hwn, nid yn swper ni. Da ni yma fel gwahoddedigion. Rhai wedi'n gwahodd, nid am bod ni'n deilwng, ond am bod ni angen maddeuant ac angen gras. Heb y graig i sefyll arni, heb Grist i bwyso arno, heb yr aberth roddodd o i glirio yn pechodau. Yna pa o beth fydde i unrhyw un ohona ni. Ac felly wrth ni glosio at y bwrdd, mae'n dda yn bod ni'n gallu bod yn agored ger bron Duw i gydnabod yn hangen. Ond wrth gydnabod yn hangen hefyd i gredu bod yr hyn nath Iesu'n ddigon i'n hachub ni. Ydych chi'n ei weddio?
O arglwydd ein Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist. Wrth blygu gyda bron, da ni'n diolch i ti unwaith eto. Am y cyfle yma i gofio. I gofio am y sylfaen, i gofio am y graig. I gofio am yr hyn sydd yn sail yn holl obaith ni. Da ni o ddiwn tad, gyda bron di'n ymwybodol o'n pechod, o'n gwrthryfel, trwy'r pethau da ni wedi gwneud, ond hefyd y pethau da ni ddim wedi gwneud. Mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl, da ni o ddiwn tad wedi esgyluso dyrchfynion di. Efallai'n arbennig y bore yma wrth feddwl am yr hyn da ni wedi drafod eisoes. Efallai bod ni'n sylweddoli bod ni ddim wedi caru'n cymydog fel y gydylen ni. Da ni ddim wedi tystio i Grist fel y gydylen ni yn ystod yr wythnos ddiwethaf yma. Efallai yn bod ni o ddiwn tad yn ymwybodol iawn yn bod ni wedi bod yn llawer rhy ddistaw a rhy amharod i ddangos yn bod ni'n perthyn i Grist. Felly ysgweli di fod yn dda o arglwydd, yn gofyn a wneud i yn helpu ni rwan trwy'r bara a trwy'r gwyn i gofio cymaint nath y gwaredwr yn mwyn ni. Helpa ni eto ddiwn tad i gydnabod yn bai mewn edifeirwch, ond hefyd i droi oddi wrth yn bai. Gan gredu y bydd Crist trwy ysbryd yn gallu peri bod ni yn rhoi yn beia heibio. A da ni'n gofyn o ddiwn tad felly, y byddwn ni trwy y gwyn yn cofio'r cyfamod roddwyd, cyfamod sicr, cyfamod cadarn, cyfamod na ellir ei dorri, am fod Crist wedi ymgyfamodi â thi ar ysbryd glân, fel bod y gwaed yn selio'r achubiaeth yma, i ni gael yn cadw i fywyd tragwyddol. Derbyn yn diolch am y bara a'r gwyn o dad. Trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Nos y brydychwyd fe gymerodd Iesu fara. Wedi ddafendithio fe'i torodd ac addwedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff, yr hwn sydd ar eich mwyn chi. Gnewch hyn cof amdano. A gawn ni fwyta o'r bara. Dwi'n modd wedi swperu fe gymerodd y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Wnewch chi'n cynifr gwaith bynnag gyrfach cof amdanaf. A gawn ni yfed o'r cwpan. O ein Duw, yr hwnnwyd yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigyrhaw ddim. Dy roi ni dy dangnefedd, a chaniatau ni trwy'r ysbryd glân, i dy ddilyn a dy garu byth bythaeth. Amen. Fe ofyn ni Fiona Naomi ganu yr emyn olaf. Emyn sy'n yn atgoffa ni o ystyr y cymun, yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd.
lladdwyd ef, ac yma cofion. A ddewid roed i bawb sy'n dod trwy ffydd cant faddeuant wrth y groes. Rhannon ni yn y bara byw, yfwn o aberth gwir fab Duw. Cwlwm hedd, brofon yma nawr, o amgylch bwrdd y brenin mawr. Yr oed sy'n dwyn y maith bechodau'r byd, lladdwyd ef. Ac yma cofiwn, a ddewid roed i bawb sy'n dod drwy ffydd, cant faddeuant wrth y groes. Rhannon ni yn y bara byw, afon o aberth gwir fab Duw. Colom hedd, brafon yma nawr, o amgylch bwrdd y brenin mawr. Dros am gwir gorffen cain rhagles i Grist, rhoigwyd nawr. Bwytach a chofiwch, clwyd sy'n iachau yr angau sy'n bywhau, talwyd bri sy'n gwneud yn un. Rhannon ni yn y bara byw, afon o aberth gwir fab Duw. Colom hedd, brafon yma nawr, o amgylch bwrdd y brenin mawr. Tywalldwyd gwaith sy'n clirio staen blobau ar ein hwyn. Yfwch a chofiwch, cwpan marwolaeth yfo'r ef yn llwyr, i ni dderbyn bywyd Duw. Rhannon ni yn y bara byw, afon o aberth gwir fab Duw. Colom hedd, brafon yma nawr, o amgylch bwrdd y brenin mawr. Am hyn mewn diolchgarwch mawr a ffydd codwn ni, a down ni gofio ein galwad sydd i ddilyn hamrau Crist, fel ei gorffedd yn y byd. Ac wrth ran i ddioddefaint ef, fe gyhoedd ond daw Crist o'n nif, ac ymunodd mewn nefolwyr, o amgylch bwrdd y brenin mawr. A byddedu ysbryd Crist, trydydd person y Drindod Fendigaid yn llenwi mwyn i ni weld Crist, ei adnabod, ei garu a byw er gogoniant i'w enw mawr a rhyfeddol, bob diwrnod o'n hoes, hyd nes y down i'w bresenoldeb gogoneddus yn y byd a ddaw.